Panincap teknologi informasi sakadi mangkin wantah pinaka silih tunggil sarana sajeroning nincapang lembaga keuangan utawi perusahaan, rumasuk LPD. Nyujur désa sané maju, pengelolaan LPD sampun sapatutnyané ngawigunayang panglimbak teknologi. Parindikan punika kaangkenin Kepala BKS LPD Bali I Nyoman Cendikiawan. Manutnyané ring jaman digital sakadi mangkin, samian patut midabdabin angga antuk setata nganutin panglimbak teknologi. Saking 1011 LPD ring Bali, sampun 80% nganggén sistem pelayanan digital. Antuk teknologi digital punika, ngawinang LPD prasida nganggén teknologi barat nanging madué parilaksana katimuran. LPD jagi prasida nganutin panglimbak teknologi sajeroning nincapang ayah-ayahanipun. Ring selanturipun, samian LPD ring sajebag wewidangan Bali kaaptiang prasida nganggén sistem digital rumasuk Kabupaten Buleleng. Ini kan kita, zaman menuntut kita untuk hal itu. Sekarang zaman digital ini sangat penting dan kita sudah melakukan hal itu. Hampir 4 tahun lalu kita sudah merancang untuk LPD mobile. Artinya untuk komputerisasi standar LPD seluruh Bali, untuk laporan agar tepat dan akurat, juga untuk pengembangan yang sifatnya digital, sehingga nanti untuk bisa istilahnya bukan mendapatkan bunga dari kredit saja, tapi manfaatnya juga dari fee-based income gitu, untuk menambah pendapatan dari LPD. Ageng pangaptiné mangda teknologi ring selanturipun prasida nglimbakang kawéntenan LPD. Komang.